Pamiarsa penataan Tukat Badung kepastika yang ngelantur. Nanging ring warsen ni mangkin durung kekawitin wangunan fisiknya ni, santukan wow detail engineering design DED. Selanturnya ni wangunan fisik pacang kemargiang ring warse kalih tai selai likur sani jagirau. Kepala Bidang SDA Dinas PUPR Kota Denpasar, Gandhi Dananjaya Suwarke Mausang, penataan pacang kemargiang ring warse kalih tali selai likur, penataan kekawitin saking margi Hasanuddin kantos Imam Bonjol, lantang penataan kerencanayang 500 meter, penataan pacang Nyaihang Tukat Kalimas ring Surabaya, tios punike taler kemargiang pengerukan, selanturnya neri sampun kebajikan genah inucap, pungkuran pacang kedadosang objek pariwisata konservasi tur pemberdayaan keramo irika. Punika taler kalimbakang pengeruhan keramane mangdo sida sayan ngresnain kewentenan tukat. Paiketandane taler sampun memperkanti sareng Balai Wilayah Sungai Bali penida ngenenin usaha mencegah inucap. Asmara Putra Bali Pos Nguningayang.